Laso arecho arong along edon ahem nampi a-ingnar hem kepri tekang. Rongteke arat atum tovar dolong kave pen pini arni anta kesung jokpon pelang. Rongteke arat atum tovar dolong kave pen pini arni anta kesung jokpon pelang. Pirthe kedodun sungpik, pirthe kedodun along ason ason kaphere meme ta chetongdun nang lapen kacheredun nang. Monit kedam kevang atovar jongsi meme kedam kevang kaphere ok chokomrom pulote labangso arong chingthurdunde. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum mei meeting along development, development pu kehang katarang pon ke kopi ale. Sonsi, lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Rongteke arat atum non puta dolong tovar ki-ik dongdun longlelang. Ajok kedamtang apor ahut penta birta achatai along aphong aphong paklang ponbomlo. Bonta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kejapon atum kelang kapangkre pon pangkreve ajok asonsi thekponlong. Arve kethe parpik ajok menmen lang thiplut ajok Rongteke arat atum dolong kave pen ajok kedam kesung. Lo kacharli school students atum pusitame school kedun aduk dopik hangjanglo, ajahak atum ke exam ketokji sitame tokdun longledetlo titi ta dolo. Lapen ke rong arat atum sitame akenangsot akam kedamji atum pusitame tovar ave pen ajok kesung chetong nangkok titilo. Lapen anparta me sa mate tea bagan kedo atum ta sa keponji aphan ta akesung thektheklo pusi tea bagan kedo atum ta ningje pon rinti. Lasi laso kesung pen nangpajok pon vek tha pu aphan Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Doctor Tuliram Ronghang anparta Education EM Richard Tokbi aphan nangrap vek tha lapen dolong nangkimpi vek tha pu kachiningri pon. Kadang ke ari deng lo. Ya. Kadang ke ari deng lo. Hai. Yo. Ini cek, kedon si lang na teroi lang si pen kok bilang ave kok dei lagi. Kedam kevang, pasik sak bang kala hello. Lara tu, la, chini bang si keve. Stop, tu. Pupo. Nelitum ak kipuji kangtung abang ke jo la pini asong ko ne kadokave don rap ta theklonglo ba. Langjang hoi hai abang ta dolo. Sitame keheloving ha Borpung Tarapung along alok thekdamdedet pu adim ta kali, ladak rong angbong pen Deithor to Rongteke kacheleng atovar. Non puta lason bomlang abang si abang nelitum kipuji abang ke asap o ining oidam chet adim ke lalo. Lasi alangli chipaduk chipalak ra rong aso hime are tekok teki ta hat bojar ta dak Deithor apo. Lapu asor aphan lang chot asonte ining rengmesenji. Alangli Richard Tokbi akehai aphan seta Ansose choro thuji nelitum ke rong aso keduk la atum abang ke chongdadun ke chotolodun kedam ke bang ahubida dodun lote lahenlo ining karongdun atovar ke. Lasi neli kaningje aret puta neliphan ta ning oi-ri, neli ke ladak hao arong kaprek ta kali, Ingti arong Achinthong asar lo. Si neli Richard Tokbi aphan kechoningri ke lahenlo. Pine RCC le pulang ma chek adelong delang nangkinpipi asonte la non son jo todap ke school osomar anta apak ta dun abang avedetlo. Langthe-o ajoine dun thek abang avedetlo. Ako nelitum emergency kedamji atum ta jo kekabor-i chek chedon chedon si kekabor-i ta langjang plung plang abang ta dolo. Asandal langpon abang ta ponlo. Lahei neli Richard Tokbi aphan kechoningri alamthe ke lapu henlo don atum. Kardom ho dei. Habit haram along thengpi thengphang mate kecho move kavedet ajok inglong arlok kedo Marat Maring sitame rong rup along an nangpatebok nangkoklo. Lasonsi Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Sukhajan Adonghep Sot Recho arong amekar Edison Kro ahem ingnam a-ingnar ahur pen vangsi kejon nampi a-ingnar patodap niphai 6 porphai 3 ra achitim pen porphai 4 malom tong tekangsi hem rit phlikang laplo. Laso ahut arnam adak atur pen hem abangphu atum abangke thangnat kanahokpon avelang. Labangso alamthe arjulongsi Bokajan Ingnam Raikom saikhi ahin pen kesung kephovek abangphu ahem nanghumrisi kerap pajir tekang. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Prime News. Ladak abang aporlo, kevang ingnar kevang ta do-o. Jon pho throk bak do, anke girja hem si kevang de kevanglo, neli hem nangketek abang ke, nangpale ke, ijon vet nangpale abang ke, nelitum ta kepran ta kejok bor-ilo. La-anlo mane pindang pensi ketur ketur si kekat huanlo, nelitum ta kejok bor-ilo. Ini baji 3 ra dhalo the-angpo anlo. The-anglo an kehung ta un-e. Bang nar ta lasi forest ta nar do chinilo. Tame itum ta bang veng chelangle apor mo. La cholom ta than thanlo bang, laso kephong bang tame nar dam-et aphi si vang rong kiti alo he lam nge. Puna nar do pu atum ta chinilo lo aphrang phrang ta. Tame atum ta chevang veve ason he. Lasi nelitum aphan jo hem ta phalang nulaplo, lasi council pen pini ason ba kerap long asonte mesen choningrilo plang ne. Neli men Edison Kro. Dak arong ke Sot Recho lo. Oh, pada pada aphrang nelitum aphan information nangpiklo he. Je tove ajo habit ingnar. Tove ajo kalo, pada pada baji 3 ra achitim malom habit ingnar ejon vang amat dak Sot Recho edon amekar ahem bang phalang arpong vungkang vang. Anke la hormu hem arlo, hormu ta penang an hijik kang pu ajoine si nelitum nanghumri-iklo. Nanghumri pen thek-iklonglo je ingnar lapu bang hem nangketek bang ejon si bang chot pu. Anke ari atum bang ke la thak atovar pensi dam-iklap pu. Hapu dambom thu church ihum do church bang ta sapo arpong bang vungkang-ik rai pu ya lo. Te laso ahavar along abotai abotai laso mer si pu laso aphuthak nangtum kopine step ke-enji do-ik ma? Oh, nelitum bang ke la elephant depredation squad ta selam-iklo je nelitum jongsi menmen ledun thekthip lote haladak rong asor atum pen isi protection aphan kiba bomb som lason torch light hai hai ta kipipi do, lasi penang an ke sonsi ronlo ingnar prone area an ke ingnar kevang verver ajo bang ke. Si nelitum ledun thekthe an ke halatum si control thurlo. Along abang, along pen along phodundedet tik ta dodo he. Chinidun-ikdet ta dodo. Lasi un an ke la awareness bang ta pikbomlo. Anke non nelitum ahin pen WWF atum pen ta lapu chingki chingvailo, non rat pen chingvai pado-ikji, kopipi si keklemkle kemeji ma, ingnar pen kosonsi chepajok-ikji ma, lahai alam ta chethan chimumpo pusi nelitum ahin pen isi mesen arni thik pon-ikpo pusi kiba-iklo. Te pini la keso, mane la kephovek atum aphan atum pen nangtum ahin pen ya kerap. Oh, nelitum ahin pen non amat ke la tatkalin sahajjo pupu, immediate fund pupu hedi. Laso aphan asap o 1000 vet hitame la amekar aphan abang pikang-ikpo.